Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Gusii. Umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Mana sana umwanche muri abetasene ya Ndizi TV nebiro bindera ndengo kwaligania asomorobere w'Esabari Yooboonchoreria asitokomena na Yooboonchoreria twasanga amange wetera Yooboonchoreria bwabo asibagotumanya ngaiba cyakirete Yooboonchoreria kibago korani gikegeta bakayimukiye getambuke nawe gochora Yooboonchoreria oboigama manche muri karansa oike elinde tusange asobwamo gochakabona igabo ika omoero litkolero ngo natalire imyomo cy'ubusongo asitokomera no Yooboonchoreria yega elinda tamanye Esabari yaye Yooboonchoreria trene Frida Kerubo asisi amochiche mitandao asensemo ya Facebook na bagatanyara wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeria YouTube na bagatanya wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagatanya wetera www.ndizitv.net tiangireri bageri gari abene kwaligania Yooboonchoreria yega atomanye na kyakorwa na baigo asomuche Yobosongo Yooboonchoreria kibori agakora karibu sana mbiya mono Esabari tankoro kochoa ke mwatima njeno mwakerangi Kisii County stage ya Kobiri area tari ebyasare direct maki mogongo shine Eri bakomanyeta biashara nali eri bamanyeta se biashara byane igonja ko boli jo akimtingo monyo to konyora yabana sana mancho muri eri tukoli rero ni gotogo sangano Yooboonchoreria yo gokora Yooboonchoreria bo waka erangi yo kwene kinga ege koro tokiago anene mono chinga kichiga embule twete ando bali bakorulisa bache town ekeregia kunira matobe niga kwene kinga ogeche nire kabisa giamesire kolende tigato-sange nere Esabari ya Yooboonchoreria atumanye nkayago acha kirte bano mogo kaigwa chakirte Yooboonchoreria oboiga bwao egona kare nigona nkonie changa nkanyore changa nkonya kubwata bwatwa karenga libona nkonya kubwata bwatwa chibesa tinkonya ngosomeria abana bane bono karenga eria ngachaka gwakera nge kopiri chagite 95 por 95 yes bakabona iga kerkende ngoko etoba semya ngao isago chaka gwakerangi na bogo konyeka mwaka na rengo yo mo ngoro kumabuka nere ochetaga ante byali bagokobera nka uchikonya gukora chikonda byasari bikwa kora byechanga nebibe nchitonda twakerangi ngachaka igo okayimukiye getambukiro gachaka bono tigo chake agwakerangi asomo cy'ubusongo akarongo ligereria nga ene miaka 25 kwabere ko gwaka erangi asomo cy'ubusongo akerkende kero ukoligereria asoboncheria bo gwakerangi na kibora sense Yooboonchoreria bo gwakerangi boro buya mono senganyare bono kero kurigereria yo mete chiti konyora maigerio nga ochake gwakerangi kerkendo na litenga kwa brush bikoro to biago igoro gatoko bimesi kina kikwana lite koruke kwa lengo moke kero kurigereria kero gwachito mo Yooboonchoreria bono gachaka gwakerangi kerkende customer kaineria ganja sana erangi ya kiwi bono customer ni gombwate chinyinge sana kero kurigereria Yooboonchoreria oboige kero gwachagete customer yage ntangani ukayakere bikoro to kerkende teisanegeti ndio takwere to moyo tige gasi yo gwake bikoro terangi oira no chikoni changa ugateba tigogendere ne gasi ye igona arote na tinko ira na magega igon kolemereria inare manyego shine kabisa ngachankanara kero kurigereria obwake bikoro to bwerangi kerkende customer yage ntangani teisanegeti kerkende enkengi makwanya lite customer gose kwara bere tasama tuko customer chikanyara ko bachigukonara na beta matuka hake customer chikacha kakonara kerki analete ono ga nkarona ere avatari ko bwari ese na kaonirie changa
aha mbiye mana sana umwanche muri etaseni kia Ndizi TV nigo togendete gusanga nere mugongo iyo gokora Yooboonchoreria bobwaki ebikoroterangi imeyumochi obosongo bunabereka gotwerera na kia chage to Yooboonchoreria bwaye nabo igonti kiagarde akaimukege tambukero nabo igokwane kinga ukora Yooboonchoreria boiga ase orogongorega kero kuri eri omochi obosongo kero kinda abantu ngogokera bare bacha gwakirwe ebikoroterangi ase town gose banalite gwakeru nyomba abantu bono sengenjo abantu risabu mbanje tigwake bikoroterangi ebagocha bagestora twabashainisha into bakora tumaite ko shainisha twabang'arisa basochi obisi iga abantu banalire gasi iga yo gwakeru erangi abantu banalire bona akero kurigereria gwaki bwerangi mboga netie ebintu kero kende korata tebingo akero monda tete gochaka Yooboonchoreria boiga bwo gwakerangi ningikeriaga neti akorosie kebugo agore kirangi basi aligina mache ne sabuni ne chiprush na aligia kabati gokorosia matobe muna akaiga akala kabati agokorosia matobe ize ona kere customer akunkorosia matobe akere kende kero kurigereria nkichi customer keri chigwanchere taimo sengenjo ngo bisibye na birusia matobe byana magwakerangi akerora ake bibwaterene matobe ngikera bagocho sore bakogenda bali gyomwao iwanere bya kwena no bokorerio bya obuya yo yabara saro manche muri eri unabo baseme bwaye mugongo yo gwake bikoroto erangi gaye asomo cyobosongo aho tusemya Yooboonchoreria bonde bwensi mbya gwakora egentege ikera nugo cyasi customer cyabo erinde cyanyora service osobo koreri boro ngebuna sense moyaye nigakwene kingoruse eri customer cyaye amatobe kabisa omanya gwake bikoroterangi byaba bigoshani kabisa edindo enyorera chi customer kera lituko akaro kuri eri abantu nabange kero kende bagwetana inase bagwakerangi gaiga akero kende akwabere goko ngusaba bere batatu gaiga bachake gwakerangi gaiga kopiri enga kitwarenge stage twarenga abange abantu bagatama katigara nje bweka kaende kenyoro kyanyanchwa bugya kumu kareta abamuranane nkabatuleni bona buto gwakana babwirangi akopiri bona bamuraba kubatuleni aba bande bagaje permanent bande bagwate pigi yes kero kurigeria tetorira na mega kewe kero kurigeria kero kwemugetige tambukero kyogo chaka bono gwakerangi gwatigire konyita ngagari asekenyoro gwachirege gasomo cyobosongo watebire ne Yooboonchoreria tete gokora akero kene none amate yabona ki mugetige tambukire kyo mbago gate umurugione nabagogete esengenjori na nkoni changa baskari bangoja banya gututura no butuko bono murugione kararoche na akire gwakerangi ande na ngotira na arenge na mabere no mugati nabagogeta gateba ebiasare bigwacha gete byo gwakerangi bona babana baitu barasoma igone nere ngogosirara Yooboonchoreria boyi umanche murigereria buna igwete mugonga gotasemya ngana nerekera imugetige tambukero nigo eyamate ya betege kogoka isengenjo ngotwara barenge omorembe gari asenka nabo igokwene kingo Yooboonchoreria bwaya gokora no buya bure eye kaire getambukero agasegetwa kabisa asoko gendereria Yooboonchoreria bwaya akerkende kero kuri iri mu cyobusongo bona ogaiga abantu mbaranara gugwaki gwerangi gaiga somo cyobusongo akero kurigereria chibese sirimu achakirete nga kikwara goteya abantu nga kikwara go convince customer cyabo nga bacho bakereranye customer cyane gona ngo kitebya erangi ngwaka ya kiwi neri gori ongiyereti siringi 30 igo montege korota siringi 30 yoko mwaka siringi 30 ekemwamu ekerabu siringi 50 ase keke mwamu ko stiate di 30 ekerabu yacha na omete ekemwamu egeko baraisi muneke bono igango akekere raisi bwa okugwaka bwango ekerabu ngoira kere chinga kisana osengenjo sibichikamba ochoge sibye kenyena endo getagetomo ekebwata maita chale igoro sana na kieko yereke kerabu ke ko twara chibesi nyingi ekero kuri iri asoro ngorwa Gusii gaiga kero kende naba mbantu kia bangi bagocha kwa bakire irangi naba gaka naba subati naba saye
abagaka sikia abagaka abagaka na bakonda chiobisi mono abasae go bakubeka lo basikira bechi bono basae mbali gocha bange kerokende ne bikoroto byoko gwakerangi gosina ndengo sonore ya ne bikoroto binango sonana arenge nkanyora kana nyote customer chinyinde customer chigante bya goikokore gasi yemo enkarora nainde bono senyo babuchire goikankore gasi yemo ngachaka gwakerange yoka bono gatigogosona ambie bono sana mwanchu muri mune gwete mugonga gotosemya nga ekera aligereretie demand ye customer asense moya yakaranga chi customer chi echinyinge nchirichiganetie abakererange nakikia getagatigana nga nabwate ogumanya sense mo yogosona tangara tumanya sense mo yogosona arone kiaro choboncherere boko moira ekaro kurire karo kwa maete gosona ngo kwegeretio gosona na koroko ogosona no mugako yo nchagete nero ngo ngegerete gosona mabuka era tini bono nkanyora ekena ngosona ngonko mwama mono esengenje bikote binge abantu bitandogete bagocha bitandogete bira matobe bono chiange chikomwama negamwe ina bakonya agwerere chianga bono konyora chianga cyane chiya enkobe gam abantu barona sasa ngine negamu konyo kagera bono ngatiga gosone bikorote akerekene kere customer ya chirene gekoro tukora gatebinge na kyogo chugwa para kwa make sure nga ikorote kikia mesire kabisa ekekoroto bongo kerusi chikamba nage sibia kana ge sibia nage kamwa nege tamba kurworo na pura erangi na sainisa na beke kerimu ande ntetora bwaterera buno chiko to manyerange yaga enga yoko yerusi buna twarire bintu binde bikomenta amagori akeruke ndaye ngwa mentre ligori ya sense ya igo bwatera butora so mutima ko mutego mana sana umwanje muri Edaseni Ndizi TV nigo togende tagosanga imiyo morobele bw'Esabari Yooboonchoreria togende tagosanga no monteria mugongo yo gokora Yooboonchoreria obwaki erangi imiyo mucho busongo buna berega kwerera Yooboonchoreria bwaye buna agachagete agoika bono igakondo mwancho muri yete turaso ase umutima ko mukeigo toska tonyegera gwire nanda sege kero bosio elinde togendera gusanga amange Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokurentera chibiche chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs skania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi ense ya bono nigeganetie obumanyi bw'igoro bw'amang'ana technology aigano edu computers egosoera email aba nigo bakohonia na kurwo bokorerie bw'ichi computer ashencherengia etanitie ya butambe mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene aigase obokoreri kobeka tore CCTV twakora networking nabo igongo kobeka tore software na kolipea pia chi computer nabo igongo supply tore chi computer na chi laptop na byonsi biribire under IT kochichi institution mbalimbali enyorere chi laptops chi computer chi mouse chi keyboards gamepads toners chi printer laptop chargers CCTV chi camera nebinde binge tarigorioka nkurwa bare bokorori bwa CCTV installation networking wifi installation boigon korosia bare chi computer ekero chia sarekire na software
installation n'ebindi binge nigobare ase nyumba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza ekorokwa bono Aliza Plaza room nambe mie yemo na isano na ibire imeyo muchi obosongo wosoba keresimi ase namba enoti isano na ibire enoti yemo isano isato isano na isato isano nemo inye ibire Gusii enoti isano na ibire enoti ibire isano nemo eyemo enoti isano na isato kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Sana umwanche mule bitaseni kia Ndizi TV ngo kwaligane nende asentunde ya kabere chinga kitogende tagosanga imeyomoro bili Esabari Yooboonchoreria asitogende tagosanga nere mubongo yo gukora Yooboonchoreria gwaki erangi imeyomochi obosongo kondo mwanche mule ntete kunyulenga asense mochi mitandao asensemo ya Facebook na bakotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na bagasense media YouTube na bakotonyara gwetera Ndizi TV News asense moya website na bagotunya gwetera www.ndizitv.net kono magonga kerona ariko swaso mutumo komuke igona ko bolinga aye asense moya go kayo konyore rangi yiga koro erangi ngo yonyora kuri supermarket no to ko kuri rangi ngiya ya kiwere senye nja kiduke kinde cyaba ikoro ikibwate rangi feki ngiya ko erwanchire terangi ya kiwi ego saini bwango geko to naide ko rende ngozi ikono akage koro to ngeli konya koniaruka kero ko ligeria sense ito ya Kenya nkora to linge binte binge byabere bikomenta amaguri anya na sense mo yerangi isakoligereria asemi yake yiga 25 kwa bere ko kolega asiga buna gwacha geteli goliri erangi ndi arenge insake kero kolire bono igali goliri erangi ndi mente kero kenda yenki ensemo ya gotara mentera ligoliri obwaki erangi nabo mbaro konyora ko mentera ba ko complain sana ba ko rera ngakyo ko to mentera kwa nkora tote imbate byerangi ya mentire ebintu ebire igoro rakirinde abande mbaro ba konga abande bandena igota keteko to sendo na bono goika bande bari ba konga na gende negas ego kwa maintain chi customer ego kero kende mugonga so boncherio boiga bwago mechando kielio gwetera mechando nere ngwetera bikoro to binde mbiro konyoro customer ta kete senske ngombe na bande batakete mesumari bono ko tugosibi kwanyora muna magoko gamna bono musumari ko kuniarurasa bono nabo bibe ina makwende to gwetera ni metengo tumekora amachi kwara sibi bikoro tebiga kero kende bono yembura ngo tuwere kero kende liririo murakera ngayo konyora amachi koro amachi to kugora kebuye ke lita 20 toko na shilingi 20 to kugora amachi senye ntobosonga asita to kurusia amachi rochendo yange ngakyo ko deal ne chi competition ne kyagera ntuma itabantu nabange bagwa kerangi asumu cyobosonga boy omate ko ate bikoro to bya obuya bishaini ando be ore terangi ya kiwi to re terangi ikinde jiko sali bikoro to ndio anyachi customer na ndo kwabo kama mapema saa 11 kwa ikire gasi yao igase yako saa 11 no ore no onde bosonga nasi ka saa 12 chamarago igori tukoligi manoro mochobosonga no ondo mochobosonga akero kuri ele buna bano igenga kiye iga embure yego tu kero kende mbrango affect Yooboonchoreria bwako kere mbure gotwa na litoko nyore gasi nyinge singe jo customer jiko cha nyinge singe cha chikorwa amatobe ime singe jo bago cha bange mono ana kero liririe ke omorakera bago cha bake singe cha bantange bago cha na nge plus customer jiko ito chinkoro na bago cha bono kwa mo plus ogenda lakini bago kwa icon goto chibone gasi ko nyore rinse ngaki kiangas iga sense mo idiri ngaki mbura ai chi customer ngo nyorole chinyi kero kende kora tatebi ngo na Yooboonchoreria boiga bwako konyire Yooboonchoreria obo bwankonye to mwana one umutangi nyaruka kamu agaita kaende university kamuira para Kisii University wo bwankonye te sana kena chite gwake sabu
kanya gukori omwana oyo egora inatumigite room 800 iko bono obonjoreria obo bwerangi bonkuboroke 8 yes ahambaro rokonyara bachaite obonchoreria obo bwekirangi bata maybe no bochabu mbogo ati besa ngiora abatebe baba sote nambo bwati besa tigaba chemba bundise mbaorokereri na bagwakirangi omato montaji chake wike moga konyachi besa oikaenda chicha stikyo yes angiora taibi abasaye bali stogali kero kende bachaite bagoteba nga gaste ya sense ya Kenya ngiora abatebe asoko chake obonchoreria bwabo abasaye bali kenyoro mase ito nyancho bali bakobera amatangamano yonko bateba chiche nchemba bundise gwakirangi esengencho nabo batwara chifamily kyabo esengencho bali batene nali bakonya nyambara bwatiga sta konyara koleta no musubati ekero koligereria asoro gongorwa Gusii maybe nimetenga kwara atari no ne county chinde nakyo koleng'ania obonchoreria oboiga bwakwirangi ne county chinde obonchoreria bwakibwerangi muna ntuga Kisii iga ganto to omugabano ito simbara ati atoete isi time togo kolegas sengecho chitown chinde bakominyokigwa lakini omugabano ito atoete time togo kolegas bwena ndato sigete sengecho ntutogosibia abantu ba Kisii county akerkende ngonyara moro gosira korwa serikali ye county ya Kisii apart from kwa easy time yogo kole emirimo ye muna bono omugabano ito na maburi atoete niliboneria simbarati ekigioka yes akabatanga embura bono no mugaso akerekendo kugania ko ago asense moyo gokinyo bonchereria bwa onkorokioko osogo kinyo bonjore bwa nengo tega bana ito ya Kisii bono mna tokonya guturo ibagonya gutugura maburi mono atoroseri chisedi chingi yamwe mna chitown chinde mna Nairobi tosoye chisedi ambie mana sana omwanchi omuli beta sene kya Ndizi TV ni gotandita gusangana omonchereria oyore omwaki erangi soro gongorwa Gusii nagendeta gotwerera asense moyaye yo bonchereria bwaye bwaki bwerangi nakibwa beire boko mokonya kurwa gachagite goikabona igana gosemere kwaye nande amatuko abosio nachikoikirani nabo igokugariria obonchereria bwabo akerekende mogogora isakonyoro gosirwa kerekende ngioganetio goikirania asa amatuko abosio ogosiro bona nje nanyoro monto rankonye no kongorera chirangi mente stock iga ngore ne chikamba ne chisoro ko nkini okwende gasi yani bono ganeti ko gare yo bonchereria bwago olika abantu abange asense moya gonkora toli ngachibe sanchiro rokonyara chikoena nukerekende ne serikali asense moya eri kabeso asa abantu gokinyo obonchereria bwago kerekende asense moya okwanya gotemba goitiko chino ora eguri bagano chityo umete abantu na ba Kisii county na chete gotemba limo nkanyora interest ba kurusiere igoro nkarona bone sengenjo chibese chinkorosia na nche ninde biombe bike igotelise no ni tibono ngo chikokabesa chibese chire sengenjo chibese chiana nkorosia rubwemo na 500 lituko chingi saini akerekende ngikeri gwakorire soko ende kinga obonchereria bwa ngukina bolikera lituko mochione ninga gachete buya abana mbale chisukuru na kwaigwa bono yo mokore university achete internship no yonde ngogira achete ya December yonde na akora form 4 eno ndale form 2 onde nale CPC 7 kerekendo mondo kanete gochako obonchereria bwa enkiora motel iga abakori kibesa nko kwakerangi ne kibesa chinke sana gochakera orosie onya chirubusa to abachisaine okorosie terogo ogore ne chirangi ochake gasi mbia bana sana mancho boligereria ona wo basemia kora sense moya ye mugongo yo gotasemia ngakero kanetie gochaki obonchereria bwabo ne chibesa chinge sana oraganie asoko imukige tamuke nawe gochaki obonchereria nabo igo obekokorwa obokoleri oboikirano asoka ne kimnanko enyorero le chi customer chiawo akerekende chi customer chiaga sense moya go mugongo customer nchiro rachi akonalire imatia sense moya go engana yelide ni customer ne rogo cha yako tebinga koranga kire bikorote rangi sa ulikuwa monalire ninche nkoretere yo tamane chibesa sense moya go Kenya okobera customer teli gotamana besa muno yo moboyo rigoro gaiga ona mwakira moisonde lakini ochire bono ko ngale besa iko bono besa cyane customer cyane ngi nyogiro so bijane nde bago chibacha yes
karunga baseme bwawo mwele gochaso mwanchi omurigerere nando batebyo barigani ochake gasomo chobosongo bacho bakereranje chikastoma chiane inchencho akimwatima ilieta magongo jegaki chikastoma chiane baka bari mwache gubasaba moche mwacha emonkonye besa imbengo gendererie biasara byane nande ligori ogwakenerie ligori ngwakenerie ise ne na Ndizi TV ne rono mbango ndetera chirangia na chingende twaka mbia bana sana umwanche muri yeta Kisii and Ndizi TV niko twabere tobosanga no monchereria mubongo yogo karo bonchereria bogwaki erangi ase omochio bosongo bunabereka gotwerera Esabari yae korwa gachagete nabwo gokorwa obosemia bwaye bochia ase omwanche muri yakori no mwanche muri yagoikera buno ngoikera omwelio bomorobere bweri tkolia rero ango kwenyoria nga ase chinsemo chiche mitandao ase nsemo ya Facebook na bagotonyora na Ndizi TV News Digital na baiga sense meri ya YouTube na bagotonyora gwitira Ndizi TV News ase nsemo ya website na bagotonyora gwitira www.ndizitv.net irietaria ne Frida Kerubo kuganiria oburigereria obya goika weekend naro tumerane no monchereria onde astora chigusanga amange gwetera obonchereria bwaye twara oburigereria obya. Asante sana.